Sérieusement, ça fait quoi, 3 mois qu'on a prévu la soirée tous ensemble? Je sais, mais Et te fous pas de ma gueule, Alexandre, tu nous avais promis de passer. non, je pense que je vais rentrer là. Faut vraiment que je bosse sur mon roman. Bah, joue pas à l'envers, Alex, tu sais bien que t'as pas écrit genre une ligne depuis des mois. Vas-y, c'est relou, viens, en plus, il y a Maïtena, je lui ai dit de venir, juste pour toi. Vas-y, sérieux. Ok, bah commencez sans moi, je pense, et je vous rejoins plus tard. Ouais, ok, vas-y, c'est bon, j'ai capté. Ouais. Attends, non. Oh putain. J'avais 20 ans, je caressais le temps et jouais de la vie comme on joue de l'amour. Et je vivais la nuit sans compter sur mes jours qui fuyaient dans le temps. J'ai fait tant de projets qui sont restés en l'air. J'ai fondé tant de parfois une dépense suicidaire. J'en suis peu fier. On croit parfois que c'est la seule manière de les faire taire. C'est qui me font vivre un enfer. Le temps passé, passé, passé. Beaucoup de choses ont changé. Qui aurait pu s'imaginer que le temps serait si vite écoulé? Je veux mourir malheureux. Pour ne rien regretter. Ta vie n'a pas à être aussi triste, Alexandre. On ne te retourne pas! Maintenant, nous allons jouer à un jeu au bout duquel tu trouveras la paix. La règle est simple, suis-moi, mais surtout, ne te retourne jamais. Mais on va où? Où est-ce que tu vas, Alex? Pourquoi est-ce que tu ne viens pas me voir plus souvent? Pourquoi est-ce que tu viens pas me voir? Ne te retourne pas. C'est pas possible. Ça peut pas être lui. Allez, encore une fois, tu me lâches. Qu'est-ce que tu ferais pas pour faire tes potes? Mais t'avances pas. D'abord vigneron, maintenant écrivain, mais... Tu vois pas, t'y arrives pas. Que t'arrives à rien. Regarde-moi quand je te parle. Regarde pas, regarde pas. Tu m'as volé les plus belles années de ma vie. Tout ça pour te consacrer à tes romans débiles. Regarde-moi, regarde-moi. Regarde-moi dans les yeux, Alex. Regarde-moi. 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 Pourquoi est-ce que tu ne regardes pas la vérité en face? Hier encore, j'avais 20 ans, je caressais le temps et jouais de la vie comme on joue de l'amour. Et je vivais la nuit sans compter sur mes jours qui fuyaient dans le temps.
J'ai fait tant de projets qui sont restés en l'air. J'ai fondé tant d'espoirs qui se sont envolés. Que je reste perdu, ne sache.